Happy Mother's Day, inang. Naragsak aldaw, dagitiin inang. Agyamanak, tunay iti kinasaya at yung nga nagpadakkel. Ken ngay aywan kada kami, bayat iti adong nga al tawtawen. Saan ba madanon iti nasiyat nga kasasaad no di gapod di kada kayo. Ket nagbaling nga inspirasyon iti pinagbiag mi. Sapay lako ta manayon pay iti panakasayaat iti salunatyo. Ken sakay kolong ta itultuloyo agpamati kin Apo Diyos. Tapno kan kay pay ado nga bendisyon kada kayo ket madanon nyo ti 100 years na maadan kay ito ti 100,000 iti probinsya ken 100,000 iti national government. Happy Mother's Day, inang. Happy Mother's Day. Mga katiado. Mga katiado. Happy Mother's Day, inang. Thank you sa lahat ng mga tulong mo sa amin. I love you. Hi, inang. Happy Mother's Day. Ay atenda kayo. Inang, Happy Mother's Day. Thank you tulong yung kanyami. Thank you no apan kayo no kadyo balay may dinatay ni dadig apan kayo jay kaduan na kami noon ni mamig. Sige ito mangkad kadwa kanyami lutuan na kami ti sidain may. Thank you inang doray ado tayo aramid yuji wakal. Tapos no apan kami jay no apan nakidyo wakal ilutuan na kiti adobong manok. Tapos natnateng. Tapos jipish pan. Agala kami tilamas ipaksiw yo. Thank you inang. Tapos nukundutan na ni tatang idubi ngakit si kayo iti pagungtan nyo ni tatang. Nukundutan na tagsangit agaron. Takait ko agawin ta ibat bati takita radyo wakal idikit. Kahit ko agawin ta awan kuryente yo idubi ngak awan pa iti TV yo ide. So agawin tak sangit tak kudutan na ni tatang pagumtam ni tatang mampay kudutan na. Thank you inang. Happy Mother's Day ulit. I love you inang. Happy Mother's Day. Hi, inang. Happy Mother's Day. We love you. Happy Mother's Day, inang. We love you. To inang, thank you for being the inang of Lolo and thank you for being the inang to all of us. Happy Mother's Day. We love you. Mother's Day po inang to all the mothers in the world, to my titas and lola and to my mom, and may God bless you all. Happy Mother's Day, inang. I love you. Happy Mother's Day, Inang. I love you. Hi, Inang. We just want you to know how special, fortunate, and blessed to have you, Lola Inang. As loving, caring, and wonderful as always. I just remembered when we had a vacation there, you came to visit at Lola Minchong's house and have a pasalubong of sabong of kalabasa and okra. Since then, they were my favorites. God bless you, Lola Inang. Stay healthy so we can see each other. A very happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Inang. I love